Ja, we moeten wel echt voor de zekerheid op een 3 leggen. Go for the bellows. Heel hard, haal nog niet je ding. Dat ben ik niet, want ik hoor ook iemand ademen. Ja, ja, ik had dat kunnen weten. Dead. Second left. Yes! Huh? Oh, staat niet hard, sorry. Nee. Ja, je wou toch niet gehoord worden op de film? Nou, And ik you zal deze guys, speciaal voor jou uploaden. bellows again. Friskus zoekt een baantje bij de heiglijn. Oh, is dat het erge? Sta je tijd ook niet, dus nu staan ze achter dan. Dat moet andersom, Jeff. Dat moet andersom. Dat zeggen, wij zijn belangrijk. Ik bedoel, de teamspeak kan ik wel terugluisteren op het filmpje. Go engineer. You don't say. Waarom staan mijn balkjes uit? All good. One bike down on right side. One back gonna go down on the left. He's going Let's for go repair, interrupt. New bellows coming in. My guy's repairing for ages, guys. Wait, no one's stopping him. Right, stop, no more bombs. It's right side. No more bombs to the fence, guys. Je kan hem ook af van de plaats. Zou je een stapje weg moeten doen, denk je? Nee, hij moet nog 2 bommen hebben. Dat is echt nog maar 1 bom. Arsenal 25. Dan had ik hem gewoon moeten dichtgooien. Je hoeft de bom door. Yeah, we get the bombs in. Alright, phase 2. Get to the left side of the room. Kill engineers. Kill Waarom staat kan zien? Fuck zo. Bovenaan. Waarschijnlijk fire gegaan. Ja, hij is wel fire gegaan hoor. Ik zal tegen hem gaan gewoon lekker AOW'en. Daar hebben we het meest aan zo over. Foreman down, guys. Just call. Die is wel heel veel inderdaad. One bike near the middle. Watch out, 2 phone bikes near the middle. Get down. Ah joh, die gaat vanzelf dood. Get Ga the vast slag op. elemental near the primal elementalist. Auto hitte die slack elementen Ready to gedaan. kill it. On the element. And blow it up. And on the elementalist. Go, go, go. Nuke. Volgens mij dat we een heel klein beetje achter. Get it down. Well done. Alright, kill fire callers. Just keep them here. Cleave to security guard if you want. Yeah, there's no shields on his arm, so he can't drop ones. It's now get the slag next to the primal elementalist. And then kill it off. And there it goes, onto the elementalist, reload it and such. Blij dat hij daar immuun voor is. Okay, now, when this one dies, get ready to move the other half of the room. Kill it quick, quick.
More damage on it, guys. En die gaat wel dood. Alright, it's dead. Go for security guards now and fire callers. The only 2 security guards of 1.5 HP. If you watch it. Sommige mensen, hè. Don't stay behind Mainly guys. fire Move with callers the then. group. Alright, get the slag elemental. This one, marked with skull. TARDIS, that is. Finish it off. Crystal is there in the front. Move, move. Alright, Primal Elementalist, go, go, nuke, nuke. Need to kill more slag elementals. Use this next phase to clear everything. Yeah, Shields me. single target, Primal Elementalist. Get it down, and then clear. Clear first, and then we'll go for the last Primal. He's dead. Let's clear up. We just got new fire callers, so Move out for the debuff. clear all this up. Security guards, very low. He's dead. Go the fire Go on. callers. Take him over. Alright, get that slag elemental over there. And finish it off. Slag elemental next to the primal elementalist. Alright, he's gonna blow, get ready to go on the elementalist, 3 dot. Nuke it. As soon as it's dead, we'll bloodlust and finish off the fire callers and the security guards that are up. There's only 1 security guard up. He's Good. at half HP. There'll be 2 fire callers. Alright, it's dead. Bloodlust, kill Bloodlust. fire callers. Crystal. Taking pots, guys. Give it everything. Get to green. Drop everything on the far outside of the raid, please. Far into the corners as you can. Spread out with volatile fire. Melt on Zeus. Nuke down those elementalists, guys. Let's get them down. Quickly. Get security De guards. elementen die blijven respawnen volgens mij. Ja, dat heeft geen nut. The elementals that respawn. Get the boss, yeah. Interrupt elementals. En dat is dom. Just focus on the boss now. Ik heb meld. Nou, die gaat helemaal nieuw hier. Die kon ik niet meer in de hoek gooien dan dat. Guys, yeah. Yeah, get the edges, that's good. Into the healing ring. Space. Pots. Ik denk dat we hier gewoon echt volledig moeten stacken. Moet wel. Op de baas of zo? Nee. Waarom niet? Ja, waarom niet? Taunting. Niks doet AWI voor de rest. Taunted 2 now or 3 still. Alleen die meld. Ja, daar heb je 6 seconden voor om weg mee te rennen. Kai soon. Als je allemaal melee bijvoorbeeld gaat staan. Dying there, guys. Need topping up. The mana is a bit low here. And Five following the seconds. boss, more to the middle. Sorry, Yeah, that's 2. Specific take. Move slightly more too. Yeah. Keep dropping puddles of melt in this far corner though, guys. Don't waste space. Is er wel iemand gerest of zo? Hij is niemand dood. Iedereen is levend op het moment. Niet dat ik een second bad nog even. Ah, dit moet een kill zijn. Ja, dat zou je wel zeggen, hè? I'll move him some more. Zelda, doen, move to the edges. Ah, hij was nog gedropt. Huh? We've got 4 minutes. Ik zie hem echt lopen met meld. Ik denk, no. Taunting. Ah, het is een kill. Helemaal hout. Goed nou, nog te over. If you don't have a debuff, you can stack on blue. Ja, het is toch Next een boss, bastard. we'll move again. Jongens! Cooldowns left. Need something. Res me. Press him up, Back, quick. I'm back. Die is dood. Gelukkig ging dood.
Oké, ik ben ook aan het een healing cooldown aan het gooien en dergelijke, maar deze gaat neer. Ah ja. Easy. Ah, nice. Well done. Gold, goed. En